Tiene dientes que parecen cuchillos, uñas que parecen tenedores y una mirada que realmente da miedo. Los ratones corren con solo ver su sombra y los perros, desde los más grandes hasta los más chicos, también. La gente cuando lo ve, cruza la vereda de enfrente. Por las noches sale a pasear por los tejados y algunas veces hasta la luna se esconde. Ya todos duermen, nadie lo está mirando, pero Milo parece estar enojado por algo. Una tarde, remoloneando en la vereda, se desperezó y abrió la boca en un profundo bostezo. «¡Tenés una caries!», exclamó un señor con un guardapolvo blanco y un maletín negro. Milo se sorprendió tanto que se quedó quietito mirándolo, todavía con la boca abierta. El señor sacó de su maletín unos aparatos y empezó a trabajar en un diente. «No hay que comer tantos caramelos y es conveniente lavarse los dientes todos los días». Luego de unos minutos le dijo: «Listo, trabajo terminado». Milo se sentía tan aliviado que no tuvo más remedio que despedirlo con una sonrisa. Los vecinos que lo conocían no estaban acostumbrados a verlo sonreír, porque Milo nunca sonreía. Estaba tan contento que no podía parar de ronronear y al verlo jugar como todos los gatos, todo el mundo supo que no era un gato malo, que el malo era el diente. Y colorín colorado, esta historia ya se ha contado.